croeso i fideo achos gan I fi pillars yn cans. Dwi yn ei vlog arall heddiw. Dwi'n golchi llais o wedi bod yn heifer. Dwi'n mynd I wneud daily vlogs. Daily vlogs li. Diwrnod bob dim. Fel bob un dydd. A gobeithio mynd I wneud chi hir o ydi le. Yn y vlog dwytha nath o fi, dim un fel hyn, dwi wedi dewis coch do. A mae rhaid I dewis coch, mae rhaid I dewis gwychrydd. Mae hynna'n cret. Dal I neu hynna yn y comments below, please. Just daily vlogs I hyn. Gobeithio chi hoffi fo. Mae rhai chi bod yn iawn a rhai ddim. Ddim yn gwybod. Oce. Mae'n ysbryd heddiw. Dwi ddim bod yn heifan heddiw. Efo mam. A dwi wedi cael ofnadwy hwyl. Dwi wedi wrth y chello. Mynd I go-kart here. Chwarae arcade am dipyn. Gwrs yn slow. Ia, sorry os mae fideos yma. Os ydych chi isio fideos yma mwy fuan. Mwy fuan, so chi. A mwy hwylch. Just deud I fi yn y comments below. Ia, please. Gobeithio mae pawb dal yn hoffi channel yma. Just daily vlogs yw'n. Os ydych chi ddim yn hoffi fod just share chi efo. Mae hynna'n creu channel. Fi pillars yn cans. Os ydych chi'n newydd follow pillars yn cans ar YouTube a os ydych chi efo Instagram follow fi ar hwnna hefyd pillars yn cans a hwnna hefyd a dwi mynd I nunlla hynna yma jyst achos ni wedi bod yn heifan ddoe heddiw. A mae pen blwydd fi mewn 2 fflors. Ac gobeithio dwi'n cael o. Ble chi gael.